talakad tapo para king dalit apamuklat. King lagyuning ipampo ning anak, ampo ning Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Panalangin ning novena. Pakamala ni induning ngalananggang sao, manibot king krus. Jesus, binye nakakya kami, ban maging indumi. Iko ing maganakang dili, ing malagod dili, karing sablang indu. Malugod mo kayong balik doon, kaming kaya kang anak. Ngening adwan mi ing kaya kang sao, king hanggang kailangan mi. Hinyang atyo kapaketi king yatu, kaluguran na indu. Piriyan mong di na keko king kasakitan na ning kaya kang anak. Huli ning sikanan mong iba't king kaya kang kasalpantayanan. Hampong kapanaligan king lugod ning iba ning Diyos. Tinggap mo ing kayang kaburian, hagyang emu atalus. Kami man, ating keng krus ampong kapag subukan. Paminsan-minsan, may bug na keng misaldak akabibabatan. Lusok ming pakamala na indu. Hidake mo kami king maragul mong kasalpantayanan at kapaniligan king Diyos. Ipaganaka mo kaya kami ngalangpat na, hing lugod ding Diyos kaya kami. King kibatanungan ding panalangin mi, king bagay anong makananulang lusup nakakayap kaya kami. Pasiknangan mo loring puso mi, banadala mi yoing krus antimo yung dibinong anak mo. Saupan mo kayong makatalus, king ninuman darake king krus ng Kristo. Halang salayang dumakaya naman, king pangasubli ng mebye. Luso kapakamalan na indu, nangisipan mi loring keking pigagap. Emo pabustan ning kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maraguling lugod mo ka ring aliwa. Saupan mo kami ngayapusan dako. Kabang manalangin kami, para ka ring kekeng kapag nasan. At para ka rin kapag nasan daring hanggang at tsuketi, makipagnobena. Pag-amwa mo mikeko, kekeng indu. Hing saupan mo kami sanang magdalang kapasnawan, karing masakit ampong maginalu. Dinan mo lang kapanaligan ding kalulu, at dingalang kapanintunan. Pamatulan mo loring malungkot, maging mayansayang kasakitan ding maliligalig. Ituro mo yung katuliran karing liligalig karelang, at ibalik mo king Joseph ang hanggang linapastangan kayam. Lusok pa kamala na indu, saupuan mo kaming manginlog, king kasalanan na may kawani kaya kami, king ipang at tsubanwa, at king balang metong at metong kaya kami. King mipmong kapanaligan kaya ko, bibili ming sarili mi, lalam ning mantuning pamanluwalo mong indu, at panatag kaming manalig, king mayupaya mong kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Hindumi nga lang hanggang saw, pinirira kang reyna, king kekeng pibale-bale.
Bendisyonan mo la rin kekeng pamilya, king malusok mong lugod indo. Manano na sana'y sakramento ning kasal, buklura na lang matalik ding miyasawa, ban kanita manatili lang tapat king metong at metong kapilanman. At mikalugod la, antimong makanano ing lugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mo la ring sablang pengari, liguran dalat sanat pakamalan ding anak, apenibala na karela ning Diyos. Hibiera sana parati karela, ing alimbawa ning tune biye Kristiyano. Sa upuan mo lang paragul karing anak da, king lugod at takot king Diyos. Bendisyonan mo la ding anak, banlugur at dalat igalang ampong pamintuan ding karelang pengari, king malugod mong kalingapan. Karin mila lalong ipanibala, king ding kayanakan ngeni. Dinan mo kengang masabal, dapat ming dikilan, bangawan mi kekeng dake, kanitang maging santungan nening kayapan, ingke kaming pibale-bale. Anti mo ay sariliang pibale-bale, karing Nazaret. Ika, ingke kaming uliran, saupuan mo kami, bandago laldoldo, ing tunay ming lugod king Diyos, at karing kaparaming tao. Ban kanita, ing katuliran, ampong kayapan, masayang maghari, king kabilugan ng pamilya, ning ketawan. Amen. Kaya duwanain king indu ning alananggang sao. Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santang Birhen kinaglingalang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Kekeng indu ning alananggang sao. Ipanalangin mo kami. Ikeng makasalanan mamasa kami keko. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban mikapmuan kami keng Espiritu Santo. At maging matatag kaming talapatuto king lugod ng Kristo, karinganggang tao. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Banal doldo lalo kaming maging kawangis ng Yesus, antimoy ko. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban maging mamu kamit mapakumbabalob, antimoy kaya kang anak, Yesus. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban pitakutan ming pangabating na ning pamikikaluguran mi king Diyos, kabang-kaba, pauli na ning kasalanan na misinisyon. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban parati ming pagdulapoy ning pakalulun at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Banatalos mi king Diyos magsalita yakya kami, karing mga palyari king Biemi, Aldoldo. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Banaldoldo, manalangin kami king mipmong lugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Banatalos mi ing ulaganing pamanyambo king Diyos, abe-abe king Eucharistia. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Bandaguling lugod mi kang Kristo, hampong karing paraming tao, kapamilya taning maralos a pamakinabang. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Banigalang miloring katawan mi, hanting santungan ng Espiritu Santo. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilya taning malugod ming masabal karing aliwa. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban napakilala mi ing dangala na ning pamagobro, kapamilya taning pamanyapat mi karing mismong obrami, king mip mo sipagan at kalawusan na loob. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban patawaran mi lo, manibot ka ring pusumi, retang linapastangan kaya kami. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban nakilala ming dewa ka naming pamagdulap king sarili ming kapakanan, nengatin namang mapaperwisyong karing ngaliwa. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban gunyat kami para king matulid apami palaganap king pipandyanan niting yato. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Banida kay miloring aliwa, king gelingan mi, para king ikasaplala na ning komunidad. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Ban tanggapan ming kekeng katungkulan king komunidad king espiritu, ning tapat tapaman nyuyo. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Buhay ning banal espiritu, tariyan at pasig na ngayon ning Santo Papa, ding obispo, hampong ding pari. Malugod ay hindu, saupan mo kami. Buwan ni pagkaluban kaming lokal na bokasyones, king pamagpari at biye relihiyoso. Malugod ay hindu, saupan mo kami.
Buwan adala miyo, ing belwon at lugod kang Kristo. Karetang epo makibalo kayo. Malugod indu saupan mo kami. Buwan king nanupang atutuklas dat apapalto kaya panding tao. Baluming kilalanan, kinging Diyos, iyang makiupaya kaya kami, ampong king sabla. Malugod indu saupan mo kami. Buwan king oras ning kamatayon, makasadya kaming lungob king karinaning ipang at subanwa. Malugod indu saupan mo kami. Buwan kanito, mate kami at yuking kapayapan at pamikikasundo kang Kristo, hampong ka ring paraming tao. Malugod indu saupan mo kami. Buwan ni pamatulan kami, king kamatayan daring pakamalan mi king biye, pauli ning kapanaligan mi king ginong sinubling mebye. Malugod indu saupan mo kami. Buwan ding kapatad ming mayango na biye, agad na lang midakayanan king pangasubli ng mebye ning anak mo. Malugod indu saupan mo kami. Ngeni, tahimik tamo po at manalangin, para ka ring sarili tang kapagnasan. Pamagtagulaling. Birhen Mariang kalinis-linisan, hinduning Diyos, at hinduning Santa Iglesia, hindura ko ng mga lananggang saup. Ngening mengap mula king lugod kaya ko ring puso mi, tatagulaling ming sarili mi, king kalinis-linisan mong puso. Ban kanito, maging tapat mo kaming anak. Ipanyawad mo kaming tunay kapanisyon para ka rin kasalanan mi. Ampong katapatan ka rin pangakong gawa mi, inyang mebinyag kami. Tatagulaling milo kaya ka rin kay kaming puso at kaisipan. Ban kanito, kapilan mo yung daptan mi kaburiyaning ipang at syubanwa. Tatagulaling mi kaya ko ing biyemi. Banaluguran miyong lalo ing Diyos at mibiye-biye kami. He para king sarili mi, nune para kang Kristo ang anak mo, at banakit miyot, suyuan ka ring paraming tao. Kapamilya tananining, mapakumbabaming dapot apa magtagulaling, malugudayin duning alananggang saup. Ipangako ming uliranda ko king biyemi, ikang ganapa Kristiyano. Buwan kanito, king pamagtagulaling mikeko, king biyer kamatayon, hakayabe miyo hindi binong anak mo, manggaman kapilan. Amen. Panalangin ako pasalamatan. Ginoong Kristo, tune at yuking kasantusan-tusan ay Eukaristiyo. Sa sambanda ko, may tulay ang iba, king iyo ampong ika, mi kametong kayo, at king kapamilatan mo. Pakikasundo na yung sablaking sarili na. Ipagkalub mo kaya kami, ing grasyang tunay kapasalamatan, para king hanggang dapat ning iba para kaya kami. Laos kaya sana loob magsalbot ka rin kasalanan mi. At layong keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mo, pasalamatan miyo ing alananggang iba, para king kalam ning biye. Lelangan na yung sablang makapagmulalang bagay ketiyato, para kaya kami. Abalo milasan ang gamitan masalese, ban kapamilatan do, dagol yung lugod mi para kaya ka. Baboning sabla, pasalamatan miyo yung iba, yung tinubod na kake kami, bilang pekamaragul diling tandaning kayang lugod, banikawas na kami at inganggang lelangan. Kapamilatan ng kamatayan mo't pangasubling mebe. Pasalamatan dako ginu, hing binyeme kaya kaming mismong indumi, ban maging indumi ang alananggang saw. Manano na sanang ding dakalakalam, at inggap mi ulining ke ang pamamilatan, at lalong-lalo na ulining pamagnabenami, di na kaming lalong maragul na kapanaligan, king malugod ng pakalulo ning Diyos, hampong king alanangga ng saw,
ning malugod ming indu. Daptan mi sana kapilanman, hing banal ng kaburihan ng Diyos, at manatili kay sana, king lugod na kabang-kaba. King kabanal-banalan na Trinidad, Iba, Anak at Espiritu Santo, miyabiyeng dangalan, ligayang pong kapasalamatan, hangga king alananga. Amen. Panalangin para ka ring masakit. Ginoong Kristo, piya ko mo ring kekeng kasakitan, at pisanan mo la ring ke kaming kalungkutan. Panipakit mo yung masala ke kami, ingulaga ning kainan at pababatan ning tao. Malugod mong pakiramdaman, ning kekeng panalangin para ka ring masakit. Ipagkalumude tas sana hanggang anting kamanamdaman, pauli ning sakit. Akilala ra, king makabilang la ka ring may pili, aawsan mong nuwan. Saupan mo lang makatalus, king kayabe mo la king kekang kasakitan, para king pakakabuse ning yato. Amen. Manalangin tamo. Ginong Diyos, kapamilya taning misteryo ning kamatayan, at pangasubli ng mebgemeng bugtong mong anak. Dapat muing pamanatbos ning ketawan, king mit mong kapanaligan. Papasyag mi ting misteryo king sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami bandago lalang likat ting bunga na ning dapat mong pamangabos kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Indu ning alanggang sao, Ipanalangin mo kami. king lagyo ning igpa, po ning anak, ang po ning Diyos Espiritu Santo. Amen.
Hapon po kay katabungan. Yabe tala po kanitig misa, ing pasalamat para king kayang birthday. Giorgio Manyakop, antimurin po king kapaldananang Alexander Santos, Telma Villanueva. At yuli no sana banwa ni nga pong Ginoo, ding kapatid tamong mayango na biye. Benaventura Santos, Lolita Santos, Lourdes Santos, Ricky Santos. Pasibayo po, maya pagat panapon kaya katamungan, at syuta na po ngeni, King Mercury's, ning 30 metro nga Domingo, ning karaniwan na panahon. Yan pang tala po ring panalangin tamo, kaniting Santa Misa, at aduan tamo kay ngapong Ginoo, ing kapos na katamo ngening pandemya, laban king COVID-19. Paunang salita. San Pablo ipalinono, king ing taluktok ning batas, yang lugod. At king ebanghelyo, Jesus papakit no, ing sukat tayang lugaran ing Diyos, babo ning sabla. At ding para tang tao, antimoy kaya katang sarili. Ing Ginoo sasabihan na naman, ing kailangan tayang luguran, maigit king sabla, ng bisatang maging alagad na. Talakad tamo po'y kantataya ing dalit a pamuklat. Kilagin pa ang panganak, ang paning banal na Espiritu. Amen. Kapatid kambening Birhen Maria, isinuptamo ka rin kaya katang puso ing lugod ng Kristo. Ing grasya na manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Nandaman tamo king Ebanghelyo ngeni, Jesus papalad nala, karing kayang alagad, ding katangian, oring batayan ning pamaging tunay alagad na. Ilang kaya katampigon naman, kaniting kapag masusyan, at itamo man, kapatid, pag nasanta mo, ing maging tunay tamong talatuki ng Kristo. Kiniting misa, idawon taya naman, kingalananggang kapaynawan, daring kaya katang kapatid, kaparokyang mayango na biye, akasalukuyan makaburol, i Jovin Mark Galang, Jennifer Galang Katu, and Minerva Alfaro. Ban maging karapat dapat tamo makiramdam king amano ng Diyos, at magmasusi king banal a Eucharistia, king katahimikan si Shantala rin kaya katang kasalanan. Yag kastangin ng miyag na nagnaning kapanyisyan, magkumpisal ko, king Diyos, ang mayupayang totoo,
At kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Huli nitay panagapuko kan Santa Mariang Kapilan Mang Birhen, karing sablang ang elampong santo, at kaya kayo kapatad, ingipanalangin niyo ko king Diyos sa ginuta mo. Ing Diyos sa may paing pakaluan na katamo, at kim pangapatawad rin kasalanan tamo, idala na katangan sanang ganang kimpi alanangga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu. Kristo pakalulu, Kristo pakalulu. Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. O ginuming Yesu Kristo, binyeme kaya kami Maria, ing sarili mong indu, bilang kaya kaming indu, ban ingatan na kami, kapamilatanin kayang sawop, anting meto nga indu, milaw kaya sana king kaya kang obrang magligtas king yato. Itiyadon mi king kapamilataning ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemo at ning Espiritu Santo, metong mo king pangadiyos, manggaman king alanangga. Amen. Ing leteriya ning amano. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao Roma. E kayo mi kakautang kenuman, ing bukod mong utangan nyo, yapin ing lugudyo, king metong at metong. Ninuman ing malugod king kalupa ng tao, may katupad ne king batas, ding kautusan. Eka makipangalugod, eka makamate, eka manako, eka mga ibugan, detingan, at ding aliwapa, mumuli langan ding metong mong kautusan, luguran me ing para mong tao, anti mo king sarili mo, ing lugud kapilan man, eya mamerwisyo, king parang tao. Uli dito, ing lugud, ya ing pangatupad na ding kabilugan a batas. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Mapalad siya ing taong mapamakalulu, at mamaram karing mangailangan. Mapalad siya ing taong mapamakalulo at mamaram karing mangailangan. Mapalad siya ing taong gagalang king Ginoo, karing kautusan na matulang tutupad, ding anak na maging mayupayala, ket isulip, minuanan la kapilanman, ding kayang anak. Mapalad siya ing taong mapamakalulo at mamaram karing mangailangan. Uling ing sala saslag para karing taong banal, karing maganaka, mapaglunos at makatuliran. Mapalad siya ing taong mapamaram kwarta at mga biyayan, king pipawasana. Mapalad siya ing taong mapamakalulo at mamaram karing mangailangan. Makabuklat siya gamat at karing pakakalulo, mapanyapat yang mayap, manatili kapilanman, ing mayap ng pilubluban, maging mayupayaya at miparangalan. Mapalad siya ing taong mapamakalulo at mamaram karing mangailangan. Talakad tamo po at parangalan ing mayap a balita. Ibuklat mo ring puso mi, o Ginoo, ban makirandam karing amano ning anak mo.
manatili kay kayo, At keka pamaman antimurin, sa aking may pabalita at pangkang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. King panahon na ito, milalo la karakal ding taong tutuki kang Jesus. Inarapan nalat nga na, ing ninumang lalapit ka na ako, ang malyari nga lagad ko, nung may gitneng kaluguran kesa ka na ako, itata na at imana. Ing asawa na at ding kayang anak, ding kapatid ng lalaki at babae, at pati na yung mismong sarili na. Ininuwang ebisang mamusan king krus na at tuki kanako, ang malyaring maging alagad ko. Nung ing metong ke kayo magplano yung patalakad tori, eya pamuwari lukluk, at balakan na yung gasto sana. Ban abalo na nung managyula ring pera na bayang mayaring tore. Magkang may talakad laring pundasyon, dapat naman napayari, kalian jaring sablang manakit. Sabihan da, pigmula na yung telakad ng taong iti, at naman pala apayari. O ninong hari, ang makilaban king kalupan ng hari, ing palukluk at misip nung ding apulo ng libong sundalos, agyura lang labanan ding adwang pulong libong sundalos ning kalabana. At nung enagyo, mitubod diyang peka katawan na kabang marayuya pa ing kalabana, ban makipagkasundo. Makanyan mo naman, ang malyaring maging alagad ko, ing ninuman, nung isakwil ing sablang at siyo kaya. Kapatid, ing maip ng balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Palibasa, ako'y nakapagtrabaho minsan sa isang kumpanya, hindi pa ako papari noon, sa HR department ako. At pag nasa HR ka, you're in charge of hiring ng mga empleyado. No? And araw-araw na ginawa ng Diyos, may mga applicants tayong pumupunta, lalo na kapag may mga vacancies. No? At syempre, kapag meron kang bagong empleyado, kailangan mong maglabas ng mga, sabihin natin, qualifications, no? Requirements. Ano nga bang hinihingi ng trabaho? Sino nga bang karapat dapat? Sino yung mga most qualified? Hindi mo naman kukunin yung mga hindi qualified, di ba? So you need to have certain kind of requirements, no po? Katangian na hinahanap noong partikular na posisyon. Ganun ko po gustong tignan ang eksena sa ating Banghelyo. Napakaraming mga taong gustong sumama kay Jesus. Gustong maging alagad niya. Ngayon, sa maraming mga taong ito, si Jesus ay ipinahayag ang mga katangian ng mga gustong sumama o maging alagad niya. Kaya, ang tanong ay, sino nga ba ang tunay na alagad ni Jesus? Parang kapag pumipili din tayo ng leader, di ba? O mamumuno, ano nga bang mga katangian ang hinahanap natin? Hindi pwedeng kung sino-sino na lang. Hindi pwedeng basta-basta na lamang, no? Kaya sa Ebanghelyo, si Jesus po mismo ang nagbigay ng isang importanteng katangian na dapat taglayin ng sino mang naghahangad na kanyang maging alagad. Sabi niya sa wikang Filipino, hindi maaring maging alagad ko ang hindi tumatalikod sa lahat sa Kanya. Nasa huling parte po yun ng Ebanghelyo sa Kapampangan. Eya malyaring maging alagad ko yung ninuman, nung ena sakwil, ing sablang at siyo kaya. Ano kayang ibig sabihin nito, mga kapatid? Ayahan niyo pong magbigay ako ng tatlong pangunawa. Minumungkahi kong pagnilayan natin. Tatlong katangian
sa pagiging tunay na alagad ni Jesus. Ang una, sa buhay ng isang alagad, dapat makikita ang tinatawag na letting go and holding on. That's number one. Letting go and holding on. Ang ibig sabihin po nito, ang tunay na alagad ni Jesus ay may kahandaan sa pagbitaw sa mga bagay na pinanghahawakan upang ikapit ang kamay kay Jesus na siyang tunay na sandigan ng buhay ng tao. Yun yun. Letting go and holding on. Pagbitaw sa mga bagay na pinanghahawakan upang ikapit ang kamay kay Jesus na siyang tunay na sandigan ng buhay ng tao. Ilele, natang bagay makasumbagal, bang kanito inghapong ginu, iyang kekatamong pagsantungan. O ngini, paano among, kung ang pinangahawakan ko ay ang mga pamilya ko, ang ugnayan ko sa aking mga magulang, ang ugnayan ko sa aking mga kaibigan, ang trabaho ko, hindi ba mahalagang mga ito? Well, wala naman sinabi ang ating Panginoon sa bagay na ito. Oo, mahalaga rin naman ang mga ito sa buhay natin. Subalit, yun, sa antas ng pagpapahalaga nung suryantala, nung i-rank tala, nung i-rate talareti, wala nang ihigit pa sa pakikipag-ugnayan ng isang alagad kay Jesus. Speaking of ranking, rating, sa mga nagsimba ng linggo, nalala nyo yun? What's the greatest of all the commandments? Alin yung pinakamahalaga? Alin yung pinakauna? Ano nga ba? Yes, luguran me, ingginong kekang Diyos, king mabilog mong puso, king mabilog mong kaladwa, king mabilog mong kaisipan, king mabilog mong sikanan. Continuation lang ito ng ating pagninilay nung linggo. Yun ang ibig sabihin nun, no? Ano nga ba yun? Letting go and holding on. Number 2, giving up and letting God. Konyo? Giving up and letting God. Dito pumapasok ang kahandaang tumalikod maging sa mga material na yaman ng pagiging tunay na tagasunod ni Jesus. Giving up, letting God. Bigla akong naalala yung kwento ng isang lalaking mayaman, di ba? What must I do? Anong kailangan kong gawin to inherit eternal life? And Jesus was saying, okay, you do this and that and this. Nagawa ko na po lahat yan. There's one more. Give up your possession, sell your possessions, and give alms to the poor. Yun ang hamon ng ating Panginoon. And I think, parang pareho lang itong hamon niya sa pangalawang katangian. Dito pumapasok yung kahandaan ngang tumalikod sa mga material na yaman para makasunod kay Jesus. Nangangahulugan ito ng pagpapaubaya ng buhay sa Diyos na kailanman ay hindi nagpapabaya sa mga taong sa Kanya ay marunong magtiwala. Pwede nga kay paluggen yung kwento ng dimpengari ko, karin kay mas aintindihan kapatad ini itang giving up and letting God. Yung panahon na naghihingalo, those last hours, maybe some of you na narinig yun na itong kwentong ito, no? Yung last hours ni nanay sa hospital, no? Siyempre, bilang anak, paggagawa mo yung lahat, diba? Gusto mo, as much as possible, dugtungan ang buhay, no? Nung medyo nahihirapan na siyang huminga, ito yung ginawa sa kanya, konting kwento lamang, chinek yung oxygen level. Yung oximeter pala, minsan hindi talaga totally reliable yon. You get the actual oxygen level ng tao. You get blood sample
at doon mo makikita yung actual. Doon ko palang nalaman yon. Nung nakita na mababa na ang oxygen level ni Apong Peli, they recommended for intubation. Dumating na yung doktor, pinapirma na ako. Nandun yung mga kapatid ko nasa video call kami. Ako, nandun mismo. So we have to decide. Go, di ba? Go. Eh, bari, ganaganagawan mo. Pengari me. Kaluguran me, no? And so, I said, go. And then, that's around 11 o'clock. Kasi she died around 11:45, no? Tapos, nanahimik siya after few minutes. After I signed the waiver, tas dumating na yung instrumentos. Diyos ko, lalaking mga parang kakatayin yung, yung baka. Tas yung tube, ang haba, ipapasok, bubutasin dito, no? Yes, just the thought of it talagang, uy. But again, nag-go kami, thinking that that will sustain her life. Na after few minutes na nahimik na si nanay, akala ko bumubuti na siya, no? Hindi na siya dumadaing. Pero nung hinawakan kong kamay niya, kasama yung isang kuya ko, magkabilaan kami, nawakan namin yung kamay niya, medyo malamig na. Tapos, sinubukan kong tignan yung kanyang mga mata, biglat ko rin mata ng mga niya, halos white na langan. Ne? At ala ng response, wala ng movement. Nag-request ako ng ECG before intubation. And the ECG will tell you kung may pulso pa, tama, yung tibok ng puso. Doc, sabi ko, nakiusap ako, sabi ko kahit magkano babayaran namin ikaw, namin ang hospital, ECG lang muna po, please, no? Buti, mabuhay pa yung disposition natin, hindi agad intubate. Oh, sige Father, wala pong problema. 5 minutes lang, nandiyan na yung ECG. Tapos, first ECG, second ECG, third ECGs, pare-pareho, halos flat na. Halos flat na ang resulta ng ECG. No? Ginawa ng doktor, lahat ng mga nurses. Pero yun, wala na. Hanggang doon na lang. At dito ko, yung sinasabi kong, mas naintindihan yung giving up and letting go. Let me use the word surrender. No? Surrender. Ginuhi ka ng bala. And let God take over. And then the third, panghuli, ito, total dependence on God. Ang katangian ng isang tunay na alagad ay buong pagkatao niya ay nagdidepende sa kabutihan ng ating Panginoon. Ang gawain ng paghahatid ng mabuting balita ay hindi lamang gawain ng tao. Higit sa lahat, gawain ito ng Diyos at kasangkapan lamang ang tao. Di ba lagi natin sinasabi yan? Kahit ako, no? Kung ako lang, hindi ko kaya yung trabaho dito. Lalo na itong nangyari sa akin. Tapos 250 years pa tayo. Tapos nagpiesta pa tayo. Sabi ng mga kasama, mga kapatid na pare, agyum mo pa. May kapagpiesta ka pa. May kapagmisa ka pa. May kapagsadya ka pa. Oo naman. Nakaburo lang nanay mo. Tapos ikaw, oo naman. It's because of that dependence on God at the end of the day. Kasi kung tayo lang, hindi natin kaya lahat ng ito. Diba? Hinihingi ni Jesus ang lubos na pagtitiwala sa Kanya ng mga nagnanais sumunod sa Kanya. So, mga kapatid, ito rin ang hanap niya sa atin sa panahon ngayon. Ito rin ang hamon sa bawat isa sa atin. Gusto mo maging tunay na alagad ni Jesus? Yes. Tayong lahat, tinatawag niya maging tunay na alagad. Kaya, sa misang ito, hingin natin ng biyaya. Pagkapilitan nating isabuhay ang mga katangiang ito. 1, letting go and holding on. 2, giving up and letting God. 3, our total dependence on God. Amen. Pakamalang kong kapatid, aduan taking Gino, ing kalama aluguran tayang may git king sabla, may git karing
pakamalan takit king yato, may king katang sarili, batang maging tune, alagad ning Diyos. Karimbalang panalangin kaya katang pakibat, Gino, gawan mo keng tune mong alagad. Ulitan tayo po. Gino, gawan mo kayong tunay mong alagad. Para ka rin pamuntok ng Santa Iglesia, mit mong sayari sanang pusanan, ing saririrang krus, ban maging uliran la, karing sablang talatuki ng Kristo. Manalangin taking Ginoo. Gino, gawan mo kayong tunay mong alagad. Para ka ring sablaming kakaluguran at kamag-anak, ipagkalob mo sa ingkekang grasya karela o Ginoo, at ilaganap busag na ning belwan at lugod ng Kristo. Manalangin taking Ginoo. Gino, gawan mo kayong tunay mong alagad. Para ka ring sablang Kristiyano, ganakanda sana king atin lang sapat at buhunan, ay ba't king binyag at karing sakramento, ba't maging alagad ng Kristo. Manalangin taking Ginoo. Gino, gawan mo kayong tunay mong alagad. Para kay katangan makatipon keti, maging matatag sana kikekatang katungkulan, tuki kang Kristo, king belwan at ingino, ipagkalob na ing sablang kailangan tamo. Manalangin taking Ginoo. Gino, gawan mo kayong tunay mong alagad. Tanggapan na sa ni Diyos, ding kapasalamatan tamongan hanggang sinimba, at ding kikatang kayadunan, pagkalog no sana ning hapong Ginoo. At yun no, king kayaryan ng maligaya rin kapalitamong mayangon na biya kasalukuyan makaburol, nagkakatamong kaparokya, Jovin Mark Galang, Romero, Jennifer Galang Katu, and Minerva Alfaro, pagkaluban mo sanang biye, alanang ganing nga pong Ginoo. Ipanalangin tala po, King Ginoo. Gino, gawan mo kayong tunay mong alagad. Makuya da katahimikan na duwan tapo yung sarili tamong kapag nasan, at yabe tala ka rin kaya katang panalangin kapag nasan ta rin kaya katang kapatad king Facebook page, ila po ring makatuki. Ginoo, yayampang mi keka ing kasuywan mi at lugod. Balikdan mo sanang mitnong ganaka, ing kapag nasan ming mamusan, karing kekeng krus at tuki king anak mo. Itiyadon mi kapamilatana mo ring Kristong Ginoo mi. Amen. Ing leteriya ng Eucharistia. Puri ka, Ginoong Diyos, ning meto siklupan, uli ni ke kakayapan.
Manalangin kayo, karunong kapatid, banining kaya katamo pong dawon, matanggap ya, arapaning Diyos, pang mayupayang tutu. Tanggapan saning Ginoy tindaon karinggamat mo. Kini kapurit kaligaya ning kayang lagyo. King kaya katamoy kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O ginuming Yeso Kristo, binyeme kaya kami Maria, ing sarili mong indu, bilang kaya kaming indu, ban ingatan na kami. Kapamiltaning kayang sao, anting meto nga indu, milaw kesa na king kaya kang obrang magligtas king yato. Itiyadod mi king kapamilataning ginuming Yeso Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambemo, at ning Espiritu Santo, metong mo king panga Diyos, manggaman king alananga. Amen. Ing ginu manatiliya kaya kayo, At kaya ka, yat Timorin, na yoreng pusoyo. makayat nano king Gino. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matuloy. Tunepin karapat dapat at matulit ang pasalamatan takang parati at numan karinoy pa, Diyos kinanangga at lubos mayupaya, kabang parangalan miyeng nuwa na Virhen Maria. Mapalad yang dili karing sablang babay, ing malabirhen, ake kang piniling maging induning bugtong mong anak, king kayupayan ning Espiritu Santo. Ing Birhen Maria meging tunay ng indu ning kekang anak, abeyit nan timong sala ning metoyato. Ulitan kang bering sablang koro ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe, alang tuknang babiya kapurian keka, at ngamingang kakanta. Tunay kapin banal o iba ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulit ita pagparalam pabanalan mo sa rating aking king espiritu mo ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya ng ginuming Yeso Kristo. Bay may daon kusan loob king pamaylasan at kamatayan, kinwaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Pirason at binyan niya ka rin kayong disipulo nga na, tanggapan niya iti ikongan at kanan niya. Iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay ba't nga punan kinuha ng kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. Binyan ng kalis ka rin kayong disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan minum ko kaniti. Iting kalis ng kanakong daya. Ing daya ng bayo tala hanggang tipan, amibubu para kay kayo at para karisablang tao, banket ang ipatawaran la rin kasalanan. Daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayo ang misteryo ng kasalpantayanan.
Inyangini gaganan kami o ipaing kamatayan at pamanyubli ng mebiya ng anak mo. Daraon mi kay tintinapin ng biyating kalis ng kaligtasan. Layo min pasalamatan kaya ka, impepalyarya mo kami matampang talakad harapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapagkumbaba min paggamwa mo, king kami nga sanang may sulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami ang tingmetong ng Espiritu Santo. Ganakan mi o ipaing Santa Iglesia mo makalaganap king meto yato, ban mi ganap yaking lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Santo Papa, i Florentino kaya kaming Arsobispo at ding sablang pari. Ginoo, ganakan mula naman ding kapatid ming Pepay Nawanat, maninayang subling mi, at ding sablang mi ang unabi, lala ni Joven, Mark, Jennifer, at Minerva, ay naos mong meko kaya tiking yato, antining king pinyag metela, kambe ng Kristo, merakayanan lanaman sana king kayang pangasubling mebie. Pakaluluwan mukengan, gamo kayang karapat dapat magkamit kimbila nangga. Man kayabe ng Maring Birhendo ng Diyos, isano sa kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at tinupad kimal mong kaburyan king kaya kabaning panawon. Puriyan dakat paligayan kapamilatan ng Heso Kristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo kang benat kay pang may paing tutu kagom ning banal espiritu, pupuriyan dakat parangalan manggaman, King alanangga. At nginikimit nung kapanaligan at lugod, manalangin tamo, kingib pa, karingamanong tiro na kay katamo ning Ginoo. Ikabos mo kami ginukisablang marok, malugod mga ipagkalub, ing kapayapan king panahon mi, pan king kasopaning kaya kang pakalulu, parati kay mikabos king kasalanan, miligtas kisablang kaligaligan, kabang maninay kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Huling kaya kayong kayarian, ating kayo pa yan, ating ligaya, manggaman, king O alanangga. ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nung nila mo'y kasalpantayanan kaya kang banal na kapulungan, pamayapan ng po ang bilunggan, nagpangking kaburyan mo, ika mabibiyat magari, manggaman king alanangga. Amen.
Kapatading kapayapaan ng Ginoo manatili sa kapilan man kay kayo. At kaya ka, Timorin, Ipakitangin mi kaya kami itong tamking kapayapaan ng Kristo. Kapayapaan kaya kayo. Cordero de Dios, a mi lalako, kasalanan niya to. Pangalawa po kami. Cordero de Dios, a mi lalako, kasalanan niya to. Kabatad nyo yung kordero ng Diyos, nyo i Kristo, ing milalako king kasalanan ng yato. Mapalad tamo ngayon tang mayaos king apo naning kordero. Gino, ako matampang tanggap kaya ko. Dapat ikasme nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawan ng Kristo, Amen. Jesus akong kapatat, nibalik king kekeng labuat, ing lupa mo aliwana, binangeda nakakilala, ing mata mi bus ni mosa, king katutuan mi mulat kesa, ikaginuing akilala, king taong mapagkumbaba. Jesus akakong kapatat, bitis mo burakan laman, kisiyaman ke kang malan, ikanasay kakong pibandian, ting matami bus ni mosa, ting katutuan mi mulat kesa, ikaginuing akilala, king taong mapagkumbaba. Jesus akakong kapatat, king sakulan katatanam, o king palengke nakaman, mamisalikat mga biyayan, ting matami bus ni mosa, king katutuan mi mulat kesa, ikaginuing akilala, king taong mapagkumbaba. Jesus akakong kapatat, king sakulan katatanam, o king palengke nakaman, mamisalikat mga biyayan, ting matami bus ni mosa, king katutuan mi mulat kesa,
kilala, ikaginuing kilala, ikaginuing kilala. King taong mapakung baba. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ing pamamilataning indu ning kaya kang bugtong ay anak, parati mingan sanang pakinabangnan. Kapamilatana, ikabos mo kami king sablang kaligaligan, at idake mo kami king kayang kabanalan. Iti, aduan mi, king kapamilatanang Kristong Ginome. Amen. Ing Oratio Imperata laban king COVID-19. O mapamakalulu, ang pong mapagmalasakit ay pami. Lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambila na tingatan mo kami, laban king COVID-19. Amig dalang dakal kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal ataw. Aduan mi ngeni keka, ing baliktan mo kaming mitmon lugod, at yatchet me kaya kami ing makaulo mong gamat. Ing takot mo king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mo la, rintang mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapon ming pangbansa at lokal, ban mamili at sarila mo karetang makunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan dayti makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyon mo ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sabrang lilingap karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan king kaisipan at katawan, pasiknangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin milaret ang miyawan na, kumayip na lasanang malalagwa, ingatan mo laret ang lilingap karela, pagkalaman mo lang alangagang kapainawan, detang mayang unabye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo kareting masakit na panahon, ban magobra kaming miyabe-yabe, para king kakayap ding sabla, at ban makasab kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong. Mikabyos kami nga lang kasasagkulan kaniting krisis, layon tariyan na kami king pamagbayong loob at kabanalan. Itiya doon making kapamilatan ng Kristong Ginome. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na indo ning Diyos. Emo sana pisawiling aklis mi keko king kagulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virgen. Virgen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo San kami. Jose, Ipanalangin mo San kami. Rafael Arcangel, Ipanalangin mo San kami. Roque, Ipanalangin San mo kami. Lorenzo Ruiz, Ipanalangin San mo kami. Pedro Calungsod, Ipanalangin San mo kami. Simon Apostol, Ipanalangin mo kami. Patroning Nuestra Señora del Pilar de San Ipanala- Simon, Ipanalangin mo kami. Mag-umpisa po kayong Domingo, gamitan tayo niya po yung main door para karing kakatang pong entrance na po, karing kayong protocol area na po. And then, kayong exit po, pwede tayo niya pong gamitan yung side gate. That will be this coming Sunday. Ating pong maya pabalita, ngayon pong ugto, we receive already the relic of San Simon, the Apostle from
from Vatican, from Rome. Tinta mo pong Peki Sabian ka rin. Just in time for this November, perhaps, na po, for the San Simon Day celebration, we will inform you na po, current details po, nung kapila niya po yung enthronement na po ng relic of San Simon niya. Palakpan tayo po, pong pilari nga pong Ginoo for making this happen. Na po. It's in our possession now. Balak tayo pong pagawang relic chapel, and that might be at the right side niya po. Nunukar niya po pong Mama Kalulu dati. So, tuloy-tuloy po yung grasya at bendisyon ni nga pong Ginoo niya langsawang pasalamat king nga pong Ginoo at king kaya kayong nang pong panalangin. Talakad tamo pong ini tanggapan tayo ing bendisyon ating pamupos. Ing Ginoo manatili kaya kayo. At kaya ka antimorin. Bendisyon na kayo ng Diyos, may paing tutu, kilag yun ipa, ang panganak, ang po ng Espiritu Santo. Amen. Umen ako king kapayapan parating at syulalam ng pamaningat ning indu ning alananggang sawop. Salamat, King Diyos. Pagkanta tayo po ing indu ning alananggang sawop.